arkadaşlar. Bugün birlikte geri gelen uçak yapacağız. Evet, şimdi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, önce böyle katlıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Mert çevirir misin? Böyle çeviriyoruz, böyle yapıyoruz ve böyle katlıyoruz. Ama bazen geri gelemiyor Deniz ya. Ve uçağımız hazır. Ama arkadaşlar bazen geri gelemiyor. Evet arkadaşlar, şimdi uçağımızı atıyoruz. Evet, dandik yapmışız. Ama yine güzel uçağız. Şimdi sıra Mert'te. Bakalım Mert'inki nasıl olacak? Evet arkadaşlar, bu kağıttan uçak yapacağız. Şöyle. Bir daha anlamadıysanız için tekrarı. Bu sefer de Mert yapıyor. Hayır, bu Ziya'nınkinin aynısı değil. Bakalım hangisi daha uçacak. Eğer istemediğiniz videoyu yine baştan açabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ama hangisi daha güzel oldu görece yorumları yazın arkadaşlar. Şöyle Hangisi daha güzel. Arkadaşlar benimki kötü oldu. Ben pek güzel yapamam. Bir şey olmaz. Yine de uçtu biraz. Rüzgar yani ben daha çok uçar. Burası ev olduğu için şu anda. Arkadaşlar 2000 abone gelsin. 2000 mi? O çok değil mi? Arkadaşlar Bir de bizim kanalımız var. Dur, ben söyleyebilir miyim? Kanalımıza da abone olursanız mutlu oluruz. Bizim kanalımızın adı da 300'ler Eğlence. 300'ler eğlence. Şu an kaç abonemiz var? 14. 14 var ve Arkadaşlar bizim 4. evet. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şey var bizim böyle. Ne onun ismi ya? Kaç beğenimiz var toplam onu bilmiyorum. 14. Ama 4 beğenmemiz var. Arkadaşlar bu video 10.000 like gelirse çok mutlu olurum. Ne? 10.000 like gelirse bu video çok mutlu Benim olurum. en fazla bir videoma Evet arkadaşlar. 7 like geldi. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben burada bir şey yapmayı unutmuşum. Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Makas lazım. Sonra ne yapıyorsunuz? Şöyle kesiyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Oo. Abla düşüyordu. Arkadaşlar ben şunu da göstereyim size. Bir dakika Mert. İsmi ne? İsmi Samet. Samet. Tatlı bir isim koy bence. Samet çocuk ismi yani. Daha Neydi unuttum. ponçik bir şey koy. Arkadaşlar videoya bu kuşun ismini yazın. Evet sarı renk arkadaşlar. Ben şöyle bir isim buldum. Hani Samet olmadan yani o çocuk ismi. Şey olabilir. Ben loş. Limon olabilir mesela. Ben loşluk Şimdi uçuruyoruz. Arkadaşlar şimdi yarış Ziyar Pinky ile Ziyar vs Mert. Tamam hadi bakalım. 1. Oo çok güzel. Sıra Ziyar. Evet arkadaşlar şimdi deniyoruz. Kiminki en fazla gitti ben görmedim. Benimki şurada. Tamam. Arkadaşlar sınırı geçti. Bence de. Arkadaşlar benimkine bakın. Allah. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çocuklar eğlenceyle öbür kanalımız aynı. Bizim 2 kanalımız var. İkisine de abone olursanız çok iyi. Ama biz şimdi Mümin Babalı'nın şeyini değiştireceğiz. Onu ne koyacağız? Bilin bakalım. Tabii ki de ikizler eğlence. İkizler. Bir de 300'ler. Arkadaşlar. Ama şuradaki şey niye aşağılıyor? Roblox. 10.000 like gelirse çok sevinirim. Evet çok özel bir video yapacağız. Arkadaşlar ismini koymayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.
Bye bye.